يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Тахана оха СемаӀашкара юрт чохь, тӀаккха Къуръан доьшуш долуш долчу берашна юкъахь биллина къовсам бу. Къуръан дика дешарца, гӀолехь хьадоьшу бераша билгалдохуш. ТӀаккха цхьаццаммо оха белхана лаьцна иштта берашна, кхеран кхин дӀанехьа дешар шовкъа а хилийта, кхеран дешар чам а хилийта, иштта дехкина, арахьара а тарончу йолчу наха дехкина сагӀанаш а ду. Церан и массеран а Дала къобал сагӀа а дойла, Дела реза а хуьлда. ТӀаккха оха СемаӀашка юрт чохь доьшуш, ерш кегийрхой бу, уггар кегий долуш долу бераш ду ерш. ТӀаккха 8 шо, 9 шо, 10 шо. Иштта мутаӀаламаш хилаза болуш берш бу ерш, Дала мукъалахь мутаӀаламаш иштта хир болуш. ТӀаккха окху юрт чохь, оха маьждиг чохь хьоьхуш, хӀора дийнахь, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дуьйна схьа, Ӏуьйра ламаз чекхдаьллалц, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа а Къуръан Ӏамош а, Ӏилманца дӀахьош а дарсаш а ду, Къуръан Ӏамош а, Къуръан еш а, тасмеӀаш а ю. ТӀаккха кхин дӀанехьа оха маьждиг чохь доцуш дерриш а Ӏамош бераш а ду. ТӀаккха дӀахьош а вано чӀогӀа сиха бина, чехка баьккхина дӀахьош болх а бу. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала и болх дӀакхоьхьуш дакъа лоцуш болчу вайн накъосташна а, массарна а Дела реза а хилла. Дала Ӏилманца а, динца а Дала массо а вай сов а дохийла. Тахана вайн махкахь лаьтташ йолуш йолу яра паргӀато а, яра маьршо а, маьждиге бакъонаш а вайгахь хилар а, Дала вай а, яра дин урхаллехь лаьтташ берш а, вайн Ӏедал урхаллехь лаьтташ берш а, Дала маьрша динца паргӀато а йолуш, бусурба умматан Дала пайдехь болуш Дала вайн дахар беркате а дойла, массарна а Дела реза а хуьлда. والحمد لله رب العالمين. Дала тӀаьхьалла беркате йойла вай цхьаьнакхетар. Кха вайн яра юрта, кха иштта дуккха а къанаш гина юрт ю вайн. Вайн юрта дуккха а халонаш тӀе а кхаьчна вайн. ТӀаккха делахь а, иштта оцу халонаш юккъехь даимана мутаӀеламаш дӀа ца хедаш, иштта схьабаьхкина вайн. ТӀаккха хаза хьужарех деша а доьшуш, юха цул тӀаьхьа вайн школа хьафиз цига дӀабахана дуккха а дагахь Къуръан Ӏамийна схьадаьхкина бераш ду вайн, Делан къинхетамца. Юха оха хьужарех деша а дешна, исламский университет цу чу бахана цхьа 15 тӀехь цул сов, оха шарахь чекхвала везаш ву кхо-виъ. ТӀаккха оха шарахь вай цхьа шерашкахь чекхвала везаш. ТӀаккха иштта исламский университетехь а бу вайн мутаӀеламаш. Делан къинхетамца цу хӀуманах, Ӏилманах, Къуръан Ӏаморах дӀа ца хедаш, иштта схьадогӀуш ду вай. Вайна Сарахьайлара акхар, иштта хьалхара меттигаш яьллачарна хаза совгӀаташ кечдина. ТӀаккха иштта дикане сатуьйсу вай. Дала тӀаьхьало беркате йойла. Дала Ӏилманехь, Къуръан хаарехь Дала са а дохийла. Хаза дика хаа, ваха, молла дехьа, сан хьоьхуш болчара дукха гӀуллакх до. ТӀаккха хӀинца и первое, второе, третье место, тхан иттех стагана юкъахь къасталуш. Яра Мовсар, Ваха, яра молла дехьа диъ кхайкхина иштта Жабраил, хала къастийна кхо. ХӀунда аьлча массара цхьатерра дика доьшу, цу юкъера хьакъастало хала а до. ТӀаккха шаьш первый, второй, призовой меттиг ца яьккхинчарна хала ма хета, вай Дала мукъ лахь кхин болх бер бу, иштта къахьегар ду-кх вай Делан дуьхьа. Дала тӀаьхьало беркате йойла. Амин. رتل بسورة قاف في القرآن، واقرأ قراءات من التبيان. القرآن، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان، هو للقلوب ربيعها وجلاؤها، وملاذها من قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. هو شافع ومشفع لمن اصطفى، رب الورى من حامل القرآن، الحافظون الماهرون تعاهدوا آياته متشابها ومثاني، قالوا نرتله بسبعة أحرف، أكرم بجمع مثقل الميزان، هم خير أمتنا وأشراف الملا، وهم الحماة وعدة الأوطان. رتل بسورة قاف في القرآن، واقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان، هو للقلوب ربيعها وجلاؤها، وملاذها من قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. الحمد لله الكريم بفضله، هذه بلاد الخير والإحسان، تحمي وتبني بالكتاب شبابها،